Wow, lihat teman-teman, ada keranjang mainan di sini. Widih, keren. Oke, kita bawa ya teman-teman buat mencari mainan. Kita masukin ke keranjang nanti ya. Oke, kita bawa dan kita akan mencari mainannya. Widih, lihat. Ini ada apa ini warna kuning? Coba kita ambil. Wow, ternyata ini motor balap warnanya kuning. Keren. Oke, kita masukkan saja dulu ya ke dalam keranjang ini dan kita cari lagi teman-teman biar banyak ya mainannya ya. Di mana? Di atas pohon adakah mainan? Ternyata tidak. Widih, ternyata ada di bawah pohon teman-teman. Banyak sekali mainan di sini. Wadidaw, keren semua nih mainannya teman-teman. Ada bebek warnanya kuning. Keren. Ada mobil truk buntung nih teman-teman, warnanya hijau, green color. Ada mobil ekskavator pencapit batu, warnanya kuning, mantul. Widih, ada truk loader warnanya kuning, yellow color, keren. Ada mobil polisi, widih keren sekali, ini warnanya biru dan ada lampunya di atas nih warnanya merah dan biru. Ada mesin forklift warnanya kuning, yellow color, mantul. Ada truk loader warnanya hijau, keren sekali nih untuk menggaruk tanah atau pasir. Ada ikan juga nih warnanya putih, ada sirip merahnya dan biru, mantul. Ada motor Vespa yang berwarna hijau dan rodanya berwarna merah, keren sekali ya. Widih, kita dapat bebek lagi nih. Bebek ada di sebelah sini juga ada lagi. Kita sudah dapat 3 ekor bebek. Ada bis tayo warnanya kuning. Yang kuning namanya siapa? Coba tebak teman-teman. Namanya Lani. Teman-teman pintar semua. Dan ini ada kereta Thomas berwarna merah. Widih, keren sekali teman-teman. Ada pesawat terbang warnanya ungu. Wow, keren, ini untuk mengantar penumpang. Lebih cepat sampainya ya teman-teman. Keren sekali nih. Dan ini ada mobil pemadam kebakaran, fire truck. Warnanya merah, red color, membantu memadamkan kebakaran, mantul. Oke, kita masukkan. Selanjutnya ini ada truk molen buat ngecor jalan, warnanya biru, hijau dan oranye. Ada apa lagi nih ya? Widih, ini ada mobil ekskavator penghancur batu. Ada mesin bornya tuh, lihat teman-teman, tajam sekali ya. Warnanya kuning. Ada kelinci juga ternyata di sini bersama mobil-mobilan warnanya biru. Kelincinya lucu sekali nih teman-teman. Widih, ada dump truck juga warnanya oranye, mantul. Ini bisa muat pasir, tanah atau batu ya. Dan di sebelah sini ada bis Toyo, The Little Bus nomor 2. Satu lagi nih teman-teman, ada mobil patroli TNI Angkatan Darat warnanya biru. Widih, keren semua. Oke teman-teman, lihat kita sudah dapat mainan satu keranjang penuh. Oke, kita akan ketemu di video selanjutnya. Bye bye.